Shalom. Kuriani Tuhata, tapasonang ma rohata di nalawamar saur hitarap do Tuhata di parminggota di Mandugoton. Ima di minggu na paupaton dung Trinitatis tanggal 10 Juli tahun 2022. Atau tapasada maroha do pikirata, tapukama parminggoton marhite edeuria nomor 30 sada ayat sada dot ayat 2. Ari Paradia
Mari hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, idama, au, apala au sadiri uso-soso got di biru-biruku, jala luluaku nasida. Songon pangaluri ni parmahan di punguana ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suak songonima au mangaluli biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan na somar mula na somarujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasani dosa, hati goran dohot hanguluan saliling nileleng na dihami. Asi maroham, lehom may dihami, say sungguli, jala tugu-tugu rohanami marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupian siyako, moloro pangujunat tuhami. Say pahot marohanami, asa tungkor sea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang nami hasonangan saliling nililing na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Patik ni debata di minggu tasadarion tersurat dui di surat misi Yakobus bidusada ayat 22 sonon mahatana takas mata pai hutihut. Alai gabe silaun hatai mahamu unang holan pananginangi akana pautotohon dirina. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Nama
Tatopo tima dosa tanah godangi tua dopan di debatang, tapau duk be marohata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni, saya sama sudi dosa nami, dangadong nahu pangasoko kami dukon asi niroham, hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasoko kami tujolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situani malim na songoni, nahudul di siamuni habang sani hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbain ibana do panguduhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Hudul mahamu.
epistel dihita di bagasan mingguon, ima nasongon patujolon jamita dihita, nenet di sian surat ni apostel Paulus madapoton huria Kolose, bidu sada memuka mesian ayat sada ro di ayat 14, marsikat soring mahita majahahon. Tabeni aposteli, au surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus sian lomoni rohani debata, doho Timoteus dongani. Mandapoton akan abadia na di Kolose, akadongan na Borsea, na di bagasan Kristus, asini roha madihamu, doho dames yang debata amatai. Madok mauliate dok hami laho tumangiakon hamu, toktong tu debata, amani Tuhatta Yesus Kristus. Aihu bege hami do barita ni haporsea muna di Kristus Yesus, nang holong ni rohamuna mida saluhun ni bani badia. Alani si hiromoni naung di parade di hamu di banua gijangi, nunga di bege hamu hian marhite-hite hata hasitongani ima barita naulii. Iman nang saha nang tuhamu, nang tuliat portipion, namar parkue doi, jalalam ganda songon nang songon hamu. Olani dung di bege jala di tanda hamu asini rohani debata di bagasan hasitongan. Songonido di guru kamu sian si Eparpas, dongan saulaoni, na hina holongan ai parhaladoni Kristus na haposa do ibana humoko pamu. Laos ibana do, pajojor hon tuhami, holong ni rohamuna di bagasan tondi. Di baheni dukhu bege hami dang masohot nang hami tumangyakon hamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha manada lomoni rohana marhite-hite nasa hapaistaran dohot habisuhon partodion. Asa marparange matamai Tuhani hamu gabi halomuan situtu dalam marparbuehon na saulaon na denggan. Laos gada di hamu panadaon di debata, gabi margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Mandok moliate mahamu diamai naung martahon hamu manjalo tohap ni bagas di hati uroni setianon ni akan nabadiai. Ainung nga di roro hita sian gonggoman hahulomani, jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak hahulongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong di hita haluaoni ima hasesyaan ni akadosa. Olat ni masahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala naupioksa. Amen.
taha tidakoma ha porsia tai, songo na hina tindako ni dongata sa porsia on disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na satu dosan, na tumopalangit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubohon ni si Maria, naga begabian sianto di parbadia, andorak suabubuhan, ido tuata, na tumau na bernit, di panghuman ni Silatus, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banwatoru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudul tu siamung ni debata Jehovah, amanai pargogo na satu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan nyelak Kristen akan nabadia, dohot di hasasani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot di halak nong, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Hudul mahamu. Yalum, horas mahadita salutna, huren itu hatta sonari tajahama tikting namasa di huriata di bagasan mingguon, minggu papuaton dung Trinitatis tanggal 10 Juli 2022, do tema mamaritahon huhut mangulahon hatani debata. Naparjolo guarni minggu, ima guarni mingguta sadarion, ima minggu papuaton dung Trinitatis namar lapatan hasil tulusadaon ni debata. Napaduahon pelian tujolo sadarion minggu tanggal 10 Juli 2022 dung sidung jamita papungu pelian tujolo do hita bahin tupakta tu laon hatopan HKBP. Patuluhon padidion nabadia sadarion di parmingguon pukul 10.30 WIB di patu pahuriata do padidion nabadia tu dua halak dakdanak bawa. Sian dua keluarga ruas ni huriata namarguar, naparjolo, Renard Willy Jordan Sihombing, napaduahon Immanuel Saud Silitonga. Napaopaton ruas nataba. Mulai sadarion minggu 10 Juli 2022, nungata jalo gabe ruas ni huriata sahalak doli-doli, marguar, Anton Riyadi Banuarea, Maringanan di Jalan Bawang Merah Sada nomor Sada, KPAD Cibubur, masuk tu Banjar Cidodol Parserahan. Narosian GKPI Salak, Kota Resort Pak Barat. Pinangidoma asa jongjong hamu. Melihat Palimahon rapot evaluasi anggaran. Di hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 pukul 10 siawib. Satu nasidung patu paon ni huriata do rapot evaluasi program dohot anggaran mulai bulan Januari 1 Juni 2022. Pinangido tu kategorial manang seksi nadong di Dewan Koinonia, Marturia, dohot diakonia, parartaon, asa mempersiapkan laporan nasida tu ketua Dewan masing-masing. Atas kerjasama nadinggan, kupasat hami mau liate. Panopon kebaktian Padang, Punguan Paropuan Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Kamis tanggal 14 Juli 2022 pukul 08 WIB patu paon ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do kebaktian Padang Punguan Paropuan Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di kebun wisata Pasir Mukti Bogor. Jala borhat do Paropuan ni huriata HKBP Kebayoran Lama 10 halak mandohoti tu kebaktian ni. Papituhon anak asuh. Dalam rangka tahun kesehatian HKBP 2022, Seksi Pendidikan Diakoni melalui Panitia Tahun Kesehatian Pasaton Bantuan Alat Tulis, sumbangan sian ruas secara simbolis tu anak asuh Diakoni ni huriata. Pelaksanaan dipatupa di hari Minggu
tanggal 10 Juli 2022 di Parmingguanon pukul 07.30 WIB. Pinangido tu anak asuh diakoni ni Huriata asaro mandohoti acarai. Pawaluhon tamu ini Huriata di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 pukul 07.30 WIB. Dot pukul 10.30 WIB. Rodo tamu ini Huriata sian punguan ama HKBP Resort Marsada Cibitung. Laho patu begehon edde puji-pujian tutuhata. Nani uluhon niamang pandita baringin simarmata STH MPD. Pasiahon jadwal pertandingan Bajar. Pelaksanaan pertandingan Bajar-Bajar mulata mamuse di bulan Julion, songon nasomal. Di setiap minggu patuponi Huriata do pertandingan opat Bajar padodot. Minggu parjolo ima Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus, Banjar Tanah Kusir Kodam, Banjar Ciputat sekitarnya, Banjar Bungur Kostrat. Minggu paduahon Banjar Jurang Mangu Pondok Aren, Banjar Ampua Ciputat, Banjar Tanah Kusir Selatan. Minggu patuluhon Banjar Bintaro Jaya, Banjar Pondok Campil Gosot, Banjar Bendi Peninggaran dot Banjar Kampung Perigi. Minggu paupaton Banjar Bintaro Perdagangan, Banjar Pondok Pinang, Pondok Indah, Banjar Godung, dohot Banjar Bintaro Kodam Depsos. Banjar Jedol Parserahan, somalna di Patupa di hari Jumat. Pasapuluhan Parsiajar Sidi. Alan yang berakhir nama kelas katekisasi Sidi. Periode 2020 sada 2022. Patuponi Huriata dot Naparjolo. Ujian tertulis di hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 pukul 8 WIB Manogot. Napaduahon ujian lisan hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 pukul 15 WIB. Botari Rap dohot akan atoras nasida. Patuluhon perencanaan retret di hari Jumat, Sabtu, Minggu tanggal 5 onom 7 Agustus 2022. Paupaton ibadah paborhaton Rabdot Natorasna Sabtu 20 Agustus 2022 mulai pukul 15.00 WIB. Palimahon acara penuguhan Sidi Minggu tanggal 21 Agustus 2022. Pas 10 sadaon pertandingan Banjar di Patupa dari Selasa tanggal 12 Juli pukul 20 WIB. Naparjolo Banjar Jurang Mangu Pondok Aren di Bagasni keluarga Situa HUML Sianipar. Inang Dr. S. Burugultom. Madinganan di Jalan Pesantren RT 4 RW 3 nomor 24 Pondok Aren. Parjamita Pandita Jeffrey Sitindaon MTH. Liturgis Situa JH Pasaribu ST. Padoan Banjar Bungur Kostrat di Bagasni keluarga Inang Situa ARM Burupak Pahan. Maringanan di Jalan di Sopo Praja. Parjamita Amang Pandita BPMT Siombing. Liturgis Amang Situa ESO Burupak Pahan. Patuluan Banjar Tanah Kusir Selatan di Bagasni keluarga Amang SMH Panggabean. Inang EDI Boru Situmpul Maringanan di Sopo Praja. Parjamita Inang Pandita Jojor Boru Pardede MTH. Liturgis Inang Situaka Boru Manalu. Paupaton Banjar Ciputat sekitarnya di Bagasni keluarga Amang Situa B Silitonga. Inang R Boru Hutayan SE. Madinganan di Perumahan Lembah Pinus Blok A nomor 42 RT 020 RW 0 Sada Pamulang. Parjamita Amang Pandita D Hutayan STH SH MH. Liturgis Amang Situa LH Manik. Pinangido turwas nadong di Bajar Nabe asa dohot menghadiri pertandingan ini. Mana Parpudi, Ona Parpudi, Festival Paduan Suara Lansia Distrik Walu DKI Jakarta. Saderan Minggu tanggal 10 Juli 2022 di Minggu Naparjolon di Patupa Seksi Lansia Ima Uji Coba Festival. Nalaho mandohoti Festival Paduan Suara Lansia Distrik Walu DKI Jakarta. Tatangnya konma asa boi denggan mardalan acara festivali. Songoni mah hujawan hami tiktion tuhata ma namandongani hitaon salutna horasma.
uji coba KOR lansia.
Huriani Tuhata, tambahan warta jemaat, Mardalado pertanyaan Banjar di Banjar Rempua Ciputat, Maringanan di Bagasni amat keluarga Amata Situa TP Simatupang, Maringanan alamat Nasida di Jalan LPG Raya L24 nomor 15, Komplek Pertamina Pondok Ranji Ciputat, Tangerang Selatan. Nomor jamita di pertanyaan ini Ima Amata Padita WK Siahan, Parageda Amata Situa TM Lubaturuan. So ni mabubuo siya kami, pinangidoma asa ruas ni huriatan adong di Rempua Ciputat, madohoti pertanyaan Bajari. Tau dutima parmioton marede hita sian ede huria nomor 227 ayat 1 ayat 2. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti aka hati-hati dohot pikiran muna. Kora di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di mingguta sadarion hatan itu hatta nagabi turpuk jamita bohal ni partodiota imana tersurat di 5 Musa biddu 30 mamuk kamaisian ayat 10 sada 1 ayat 14 tapai hutihu masonon mahatan itu hata tersurat di si ai patihon nahutonahoni tu ho sadarion dang masuk kal hudi ho manang maholakku dada di Banua Gijang hatai ubay pola ikod dohononmu isi ulaning sikka nami manaik tu Banua Gijang asa mangalap sadihami do hot patubigi hot catu hami asa ulahonon nami nian jala dada di baribani laut hatai ubay pola ikod dohononmu isi ulaning sikka nami tari par laut mangalapsa dihami do hot patubigi hotsa asa ulahonon nami nian ay macay dono do hatai diho di bagasan pamangammu tahe do hot di bagasan roham asa ulahonon mui masahatna saya hurip pudo nakiningan kur naposo na merkuri HP pungalensya itangam majuara saya dek hamok kadongan nahilah horongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Khobar tu si target mulai itu ipatupa di tongani huria festival. Itongani huria.
target sasaran do. Nah pasti dak soal juara nih. Alayaha marsangap guar ni Tuhani. Marsangap marmulia guar ni Tuhani. Itu target na pertama. Dan soal juarana, buhama asa juara sada. Boido harmonis suara, suara sada 2-4. Jala boido seragam pahian, dinas. Alai roha marasing-asing. Naing do ikodus sudi. Asa molo merdame sonang marsangak maguar ni Tuhani. Ido asa olo merbadai merbadai keberatan marungut-ungut akka peserta nadirajumi rohadoh pikiran na ikut juara sada meragam manibai cara dengan adil juri HP sudi hatani di asa marsangap do Tuhani aladengi perdulihon be holan alan naso masuk juara apalah harapan juara tulu nia songoni maulit tainna harapan juara tulu pe harapan tulu pe rupani iparar. Nah tadok nak kining sasaran na utama marsangap guar ni Tuhani. Nangpe di proses ima tu namanya dehon di puji-pujian ini isaran namar festival ada proses perlu latihan jala mukira dia ke pengajari dia ke prosesi boido gabe mau diikuti anggota boido gabe mau terjalo rohani anggota isarana ilati suara saya dungi ipadomu boido gabe holan na muru pangajari isonggahin na niajaranna tersinggung na niajaranna ngagabi rasong dana kibabain tersinggung iba inna rupani meragam dia ke prosesi ternyata tidak gampang itu neng dohonon nah ala dia ala ikut dibarengi usaha di samping ima kemauan na kuat ikobui berusaha untuk menahan diri ada kedisiplinan ada ketaatan asa harapan ima boy mencapai hasil yang maksimal. Jadi molo tadok hasil mencapai hasil yang maksimal bukan soal juara apa tidak. Tapi apakah nyanyian itu bisa dinyanyikan dengan baik? Apakah nyanyian itu bisa dijiwai? Ahyadu merbadai rupani keberatan ima antara ni peserta nasian tu badoh nasian sama usir hola sada huruf do di sada kata Roma kuntingan nasiat tuba dangadong inna Roma sia samosir dangaong
Ngasing bi kan. Pakai beratam matutu bersama sir ala dang masuk juara ala setu bang masuk rupani. Eka di sifat suau ya winner rupani kan. Ape na asli na dinggan dah ngadong. Begitu bersoal. Jadi saya dari rupani ima soal untuk pengucapan naing takasude ikut diteliti. Konsonan vokal lah. Bohado, bintu ni pamangan na. Ang lupa ngajari kuboy pinamasok ni kepal tangan rupani uy pamasok tu pamangan ini rupani kan. Ido. Ala yang gotong do rupani akaina. Apa yang ngamar festival? HP merede setabi bulun bentuk ni simak kuda pipi rupani dang bebas. Sotong lak gawe mago namerai rupani inna kan gawe hirasongan namanti merede. Tapi sebetulnya ya harus. Dohoti dinilai juri. Jalak apa ngajari pe, dipersiapkan di sude. Itu ada proses. Ala dia, sehari dari ada tujuan, sasaran yang mau dicapai. Bohado, disiplin do, taat do, ada ngaturan. Losongon itu perdalanan ni bangsa ni debata. Diwarihon, dijajihon, debatado tu bangsona na pinili na. Pasahatok kumatuhamu sadatano asa takas identitasmu na sebagai bangsa yang memiliki tanah. Ibana ni guaran na tanah kanan. Jalan idok nagok habawaran ni susudo situ di loba. Bukas sian tano misir. Di perdalanan di perhorsihan 40 tahun. Jalan idok perdalanan ini sebetulnya dan pola sahat 40 tahun. Alai merkaliling-kaliling. Ala dia kurang taat, kurang disiplin. Gabililing sahat tu tano kanan. Jala Laos dikatahon debatado. Sakap doh lomoni rohanai. Dia napatut si ulahonon ni bangsoi. Asa di perdalanan ni imana gabe proses asa gabe sahat tu tujuan ikosongonon marmacam ma ima ulah nasida marmacam mahata nasida mereka demonstrasi tu si Musa. HP perpanjangan tangan lidah ni debatado si Musa manguluhon bangsoi jala pasato dia lomo ni rohani debata naiko si ulahon nasida molo nang sah do tujuan. Do si pangano peung tungutok kan gia ni mamangalangon balak hola nomma balak hola mannon. Ay masih ba karakter ni Jolma, keinginan ni Jolma. Balak na sa Sodoma ido rupani. Sain na, giungutungutan na sida. Ala ni do ranaw bain, asa saha sonari, molo masuk tu restoran, itu risodorhon menu makanan mana yang kamu suka. Coba hola sada, abi tama keluar meta sano hola sada makanan na. Tuk sosok do. Mukira na nadiba. Meragam, kemauan kepikiran ni. Holan naing lomo ni rohani. Jolmai nasa pungwani nasa bangsoi. Dan gabi di perhatopo nasida. Merkite naung ditangion nasida. Iko saguru lomo ni rohani.
nama milit, nama mimpin nasida. Ise, debatado. Dak si Musa. Alay nama milit na jala, nama nguluhon, debatado. Atong ise nama milit, ise nama nguluhon, pungwani ikut tinggil, ikut tangi, jala ikon olo mangulahon, khobar. Tu aturan na tinutuhon ni, na manguluhon. Alayang got terbalik. Sialanido hamuak kadongan. Di patu begeho si Musa matu nasida. Ala dihilala si Musa ngadabot tikina jonok mak. Ala nunga didok debata naso jadi sahat tututano kanani. Dihilala iba nadabot nama tikina. Marujung ngulu nama. Sialani sada tanggung jawab na parpudi. Ikon tonahonon na muse. Dia do na hobar lomo ni rohani debata. Tutongan ni bangsoy. Naiko siya nguluhonon ni bangsoy. Ima turpuk taon. Ay patihon nahutonahoni tuho saderion. Dang masok kalhudi ho. Manang maholakku. Dada di banua gijang hatai. Ubay pola ikod dohononmu. Ise ulaning sikat nami manaik. Tu banua gijang. Asa mangalap sa dihami doho patubigi ocat tuhami. Asa ulaunan nami niyan. Jaladada di bari-bari laut. Hatai ubay pola ikod dohononmu. Ise ulaning sikat nami tari per laut. Mangalap sa dihami doho patubigi ocat. Asa ulahonon nami niyan. Ay matsay do hatai diho. Di baga sa pamangamu tahi. Doho di baga sa roham. Asa ulahonommu. Ahadu nagabi inti. Ima na pinasahat ni si Musa tutongan ni bangsoy. Songot topi ni mingguta di baga sa saderem didok. Mamaritahon huhut mangulahon hata ni debata. Nunga ditangihon na sida hata ni debata. Nunga ditangihon na sida patik ni debata. Jalanunga di tiup nasidai. Kata akhir, takas hanguluhok kamu, takas ulahok kamu. Asa sahat tutano kanan. Asa lam terpasu-pasu. Tabayak ko mahamok kamang dota makanan. Ay generasi pertama na borha siya tanumisir. Tardok dang sahat generasi pertama. Generasi berikut nama. Tutano kanan. Generasi berikut nama. Alaniaha. Alani hatak kangon. Generasi naik baru nama. Si Alanido dang marnaluja debata manugu-nugu doh makkatahon hatana markite-kite na sinuruna tutongan ni bangsonay sahat tu partikyat tanwaingon. Molo na julu di padan na baru secara punguan. Alay duk sahat tu saunari secara personal, pribadi, marasa sahalak. Dito nahon, nahobar, tuhatan ni Tuhani. Jelas sangat luar biasa. Buasa, takas dito nahon si Musa satu tikitan waing. Sebetulnya, ia hata ni Tuhani, pati ni debata.
Didok diturpuk tahun ayat 10 sada. Dang masok kalhu manang maholakku. Dang masok kalhu. Dang maol. Tidak sulit. Dang maol. Iba na parjolo na paduahon. Dang maholakku. Holang. Dang dao. Dang pola luja mga lului. Imay di ayat 12. Dohot ayat 10. Unang pola luja hau mga lului. Ay wala do si pata ate. Mungkin ala ni paduduk si taonon. Pojok ni roha doho pikiran hamuak kamang dot tamak kainang. Olo dang tasadari tadok tu dirita makatai hita. Ali Tuhan, ay di dia doho Tuhan. Haci mana masaon. Ni tinggal loko doau. Nong madau doho. Ternyata tidak. Di dirita sendiri do. Dak kolang. Dang do. Jaladang maol. Bahkan didok di ayat 14. Di pamangatai sadiri. Di rohatai sadiri do hatai. Jalamolo didok nahobar di ayat di Yohanes sada ayat 14 gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon hatai dang do bahkan nyata maringat di kita rabdo kita menyatu jadi dirita namai ay mola-pola idok iya hatai nagabe daging nagabe ima Kristus Yesus Tuhani ini ya doi dan di luar di dirita ternyata ala didok di pamangatai doho di rohatai berarti ayat 12 ayat 10 tunga pala sopola luja di badua gijang lu di gijang isi masuroto tu gijangan asa dong mangalap asa dong di kita di bariba di laut do isi ma perwakilan mangalap isi bariba di laut asa dibuat tu kita dang holang hamuak kamang do tamuak kenang di pamangatai sadiri do hape di rohatai sadiri do hape ay nung nga menyatu hape hatai di kita nasota sadari do nagabe na olo do kita dang menyadari gabe tabain hira songon na holang hira songon na maol hira songon na dao hira songon na sulit ido satadok dang dibatasi partikian doho inganan kapanpun dimanapun ala rap doho tita do hatai molopola di dok kamang dot tamak kenang ternyata hatai di roha doho di pamangatta molopola hatai di pamangatta babarati murah nama kan Holland makatahon nama molopola di rohatta hatai Holland nama Holland mangulahon nama khobar tu topik ta mabaritahon huhut mangulahon hata ni di bata
murah nama HP makka tahun. Alai buasa gawe maol. Jol mai sadiri do napa maol hon. Nunga menyatu tu ngoluta nga di rohatta hatai. Buasa maol. Laho mangulahon. Jol mai do napa maol hon mangulahon. Sialani do molo makkatai taringok tu holong nasihat Tuhani uduk biru sudi. Alai di ujungna holong na mangulahon ina mana maul. Holong na mangulahon ina mana maul. Memang didok dang pasok kalku dang maol alai memang tersadari tong do dang murah lapatanna dang boy anggap sepele anggap enteng puasa ay molo didok pengikut Kristus si hutot tu hatta Yesus ikorade maduhu silangi ay ulaw nagampangi puasa gabi dipadukan ima nasiap pamangat turoha asa memang dang boy holan nasiap pamangan. Itu sagabe di dok di Jakobus ada ayat 22. Alai gabe siulaon hatai mahamu. Unak kola pananginangi akan apa totoh dirina. Dang boy holan na mananginangi. Dang boy holan na makatahon. Alai molo dung di dok di bagai sarroha daikon hangulu honottom ma ima didok ikon ulah honottom ikon adong rupani secara nyata ikon bui tarida digulmi ningolutta ganuk marsada-sada dakola dihata ternyata sarupa do sudi diaka hitabe molo par minggu ibana bekon hangulu honon tomma ima narajini ba mar minggu molo dang ni hanguluhon olo do honon ni akan marnida tong donganna nasumak kanguluhon ay mada ay mar minggu beho ay sonalau manangihon mamuji hatani Tuhani holan na yung mereng pahian niyak kadongammu doho. Holan naing asa di bereng dongammu dosa di gereja. Ba molo di do rupani parpung. Ba naing may kong hanguluhonon na narajini ba na parsidoho di parpung. Termasuk doho na markuro namang do tamok kayo na nga di. Ternyata habe, dang boy holan na mangidehon. Ikon hanguluhonot todo hatani denan dihoni nagabe juara na menjiwai lagu yang dia nyanyikan itu nagabe juara ay memang itortarina do ay holan dijiwai masing-masing hatani di kuri harmonisasi ni suara ipe pitor dumudo rupani marasing-asing suarai alai setelah dipadukan begitu indah alai molopola do rupani suara sada lemelingking tugi jeng lari siat tonna suara tolu apalagi suara obat lem tutoru barangnya tu sabe dang
dan harmonis be. Jala boy do imana hobar dia kepenjiwaan bukado asa gabe boy uli jala denggan pungwani pesoni do baik di tongani keluarga berbeda do ama ina do ianakon alai molo sama-sama menjiwai makanguluhon hatani Tuhani. Itulah yang disebut terjadi keluarga yang harmonis. Alai yang gosol rak makanguluhu katani Tuhani do keluargai pegabe palsma songo suarai adong mai songo suara tongon macam-macam mak suarai mersiwa suarana. Nah saya ini membuat suara tulu do, alai dibuat suara tulu na bongor. Gabi masih buan nabi nainna, tidak ada harmonisasi. Dan nama dok, naswadong besi pikiran. Dan nama dok, naswadong be masalah. Ada. Alai manang BHP borak nih persoalan masalah dihadapi bersama di dalam Tuhan sehingga tetap terjalin harmonisasi. Dan gabi manegai, dan gabi manursari. Ima gugu doh waso ni Tuhani molo tahanguluhon. Alahatan ni Tuhani salinari hamwak kamang dot tamak kenang dang masok kalhu dang paholaku alai didirit tado dipamangat tado dirohat tado dapola luja hita madiori di dia dan pola luja kita mengalului. Jala bahkan bui tadok tunuaingon. Dakola di pamangat, dakola di rohatta. Ido memang dari trupuhon. Laos di tangata sadiri. Di tangata sadiri. Baik marhiti aka alat-alat media nuaingon isarani songon hempotai ida ngata sadiri mulo taida mazurubani mulo tabain aplikasi ni Alkitab di handphone memangnya tohodo buih pakyo simpel manang natu dia aidang lagabe do honor rubani oddo buku nabe dia dang nagabe do honor rupani handphone nabe dia alai bagasan aplikasi Alkitab. Tetapi ada aplikasi Alkitab untuk membantu mengarahkan kita. Setiap saat berarti dakya holang siak kita. Selalu bersama dengan kita. 3% mahita mabukai di bagasa sadari. 3% mahita makatahon hatari Tuhani naong adong disimak kudapta. 3% mahita makanguluhon hatani Tuhani naong adong dirohatta. Hatani Tuhani do hanguluatta hamuak kamang dot tamuak kenang. Hatani Tuhani do pasu-pasuna dipasaha di bata tuhita atong jakon hanguluhon baritahon hatani Tuhani. Amin martang yang mahita. Hatami dua le Tuhan hanguluan nami. Hatami do huanso di hami. Gugu pos niroha. Doho pasu-pasumi. Atau ngali Tuhan
tunglam takasma ajari hami, perbisuhi hami, asa di saluhut ngulu namion, mangulu hami hobar tuhatami. Ruas muna di bagasa parsahiton, bonon nami tu bagasan wali Tuhan. Nyonya Lince Tambunan Boru Nenggolan, Nyonya Dr. Andus M. Pardede Kartini Boru Naiborhu, Nyonya Elvina Ginting Boru Tambunan, Saha Napitupulu, Nyonya MH Tambunan N Boru Simajuntak, Sintu Insinyur MH Sihobing, Dr. Andus Iwan BM Tampu Bulun, Nyonya Hutahayan Hilmina Boru Siagian, Tony Nahl Hutapea, Edward Cibulun, Saha Maruli Hutahayan, Ridwan Irianto Situmorang, Christine Sitorus, Nyonya Butar-Butar Sormas Dilina Boru Sirait. Doakan suhugari hamil itu hanak kena dibagasa parsahiton mangasaon asni roham. Pasaton nami tu huasa hole Tuhan na mangalon hamalumot tunasida. Dia kena marsitonon na marukil ho na maperguguyhon. Dia kena marlas ni roha. Marlas ni roha madibagasa kole Tuhan mardongan hamulati tuho. Jala marulu puluk matod dinasida pasangap guarmo nabadiyay. Atong saha dihomang ulu nami kula dibagasa Kristus Jesus martangya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata maredehita laos disommahita pasahat papungupilian. Boan sinondang tuna holoni asa margogo muse bahen maau parhiteamu pasu-pasu mabar main ale Tuhanku patu pamaan bain pasu-pasu tudongan sudin. Sai baritahon Yesus na burju truk manisa dosai asa porsea di Yesus tutu dengan pamemu disi bahen maau parhitianmu pasu-pasu mabar main ale Tuhanku patu pamaan bain pasu-pasu tudongan sudin.
sagaleng gabe parholong maho pahen maau parhiteanmu pasu-pasu mabar main ale Tuhanku patu pamaaf main pasu-pasu tudong asudi Dinama mulusan dong muluon Godo namar sakali Boan sinondang tuna holomi Asa margogo musik Main maau parhiteanmu pasu-pasu mabar main ale Tuhanku patu pamaaf main pasu-pasu tudongan muli Sai baritahon Yesus na burju Tun manis dosai Asa porsia di Yesus tutu Dengan pamanmu disi Main mau perhiteanmu pasu-pasu abar main ale Tuhanku patu pamaaf main pasu-pasu tudong sudi Tapasaha mapilian nong tapapungon tuado panidibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na di benua gijang hodo haroran ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasaw libasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mituhami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa para siya kami pilianon pati bulun hara jaun mo dito nga tonga ni guriam do di portibion. Buhay marohan nami marikiti-hiti to dim. Asalam utadahami gudang ni sileleon mituhami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marikiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sa pinarbadia magwarmu. Sa Roma hara jaunmu. Sa saut malamoni roham di banu tongosong na di banua gijang. Leon matuhami sa darion hangulua siap hari. Si sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Ulak mahamu di bagas selas ni roha jalo hamu ma pasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur hon madamena tutod di munabi. Amin. Tuhan munakamanami doho inanami kita salutna asahurion ima di bagasan parminggota pukul 7.30 manogoton pasaton nami matutu sian hami namakubasi ima parminggota di manogoton sian hami padita do sian parhalado situa do calon situa songoni do sian organis song leader dohot live streaming pasato Tuhamun hamok kamang dot tamok kainang di hari mingguan jakok kamu ma selama hari minggu ma amang dot tamok kainang salam sehat madihita saluhna horas madihita horas madipungal lansia. Tunggu tuh Bu Guru mau ngomong.